na kwaligani na andu murigirione bwechingaki TV aiga seria lero twikire asensemo ya Bonchari ase ward ya Riana ase omochi botweyo tukuna kuligaligi kumanyanga ng'aichibuli chialenge kubatekana lende buno kunganya kumugusi aiga no tworoche twikira asensemo yemo ye kanisa tokuligibwo mugaka Alexander Obiri oyuranya kuboko totebwe na gutubika buyanga oboene chibuli echi chialenge cy'omugusi nekero bali kuna goeta nchia igeto na kichialenge chibuli echi ine nebisarate byalenge n'echingoro bale kobororo wikeria lero ntogente kuligi ngatukonyora korwa ase omugaka Alexander Obiri atotebi atobekere buya kigima obwara bunga ine chibuli echi nikichialenga na guikabona iga nchirororo onye nchiyororo ina kichaba chiba chikotokonya ase ria lero twaikira sekansa ya 7 day ya aigo tweyo ngatogenda kwa tokuligi toliga iga sensemo ya Riana ikobona motegereri peka matao na maiso bwe manya mange buna butambe ebuli ese buli yabe to the first kiss ba se tulitega bakamaturu bakaenda tabaka but eno to yofile twata kalonyo rumusatu orokia se babe getebe buli ebigento ngabunebisa kwe gumora ebuli ndikaba ijoleka nabanya bakaibese wawolingo ano to yofile otweyo ga egotebeka no mugusi arwite kurwa akakuru bogere bagate bagasetruga bakarosie bitulete abiko kwebu ndosogana ngote asaba setrita aite kasama na yo mutaro te wala mutinaro yangali kwanza gana gochiro aiga bono twaikire ase kenyoro giotweyo eye gotoka ase chinsemo chia Bonchari ase twasoire nigere ase omochibo omugaka Alexander Obiri utwaliganiri royogo cyo iguru ngabagani ngocha bale na abantu baye bono ngoso atororo atotebi nerengo ngakibaye getega igano mugako moto erukegima igorende nabo ese chingaki TV nabo twategera mangana yunga inki omugako yagotebi nakiba amenyete nekera nyale kana atworoki ase akorukwa ase etuleti yarenge ga mucha wana abana babere bago twaliganike gima no mogoko chingaki chinde ngato kwa na lakini asebona ulikonyo ali bagali kuswake tukwa no mugako lisate geto monje no mugako mogotua toteimanga nabira atatu atwasoire ikabono twaikire ga ne nyomba yo mugaka Alexander nabo turategera te bintu ruche chingale ga no ngano mugaka omenyira matuka maya ono nabo chingaki tibira ikororo ne arote chingaki chiaye bono twaikire usebo mugaka Alexander twaikire umugaka twaju nari nago turabagani baho ngaba elinde wa ire bono mono mbya mona sesikene kiano nyagote mugetegari nachi kurangire bagani abana baho tokwane twachire kego che twaikire chiro mwata twaunchukaga twali go sirake twanyore ndugu ya omoke ototebi abatega mangana mayaboli niga hali uyo minto kwa Alexander Obiri na Alexander Obiri ni Alexander Obiri na kikiara twachaga iga twaronga ntoko na kumuboli mange tiga toche otomugusi atebete na totie magisongororo na totie magisongororo namba batoli igolende na watu aranga ntwe konyago kororo totebi egento kiachire kia toletre ga ntibo nago tebiri nche no kongondieki okondieki boibega borwencha borwencha bondieki omosemachire roche omusweta egasiara nigere yoboraria amo na ukwana se TV aiteguye chingaki eye kona kuliginga ingaki omugusio itachire kyogache ni no mogokora na ikire bwo giga naga nyote byo murigerio itonga amalieta aena engo na ikwa ibole tuga na maboli ane ndakuboli mocho kuru ngure oteba kumugano ga igotwe iga no tweyo tebingo motegereri ngana kyoko kune nyimbo yawo kuno bwatete iga rinde omotenga naye ngochaka totaba mwana njengo tebi no mate no gokwana bono iga tinda iguya ese mwalu wangai nchego narwa sensemo ya kurwa mochoke kisi igondo murali we television kurukuchinga ki
chingaki nigo chigokwana amang'ana ya ekegusii gokwana kaiyo omogusi arwete mpaka bono twende ensemo ya nyamwe gocha kwagachi twende manga bono egento kiacha iga kiandeta nogocha ng'a otweyo gotebekanere ng'a na omogusi noachete akabera akarosia ase akorokwa iga eburi chimaete ng'a noera ng'a naki bono kiatoreta ototebi igo twacha nobuya ebu na ebibiri bakabori ng'a nobuya mwachera ayo namayo twachera oteibo bono omotegereri ng'a naye ng'omoga oteibi omorigereria ogo inche nomogusi ogoretu iga ase akorokwa otweyo na omobaga no omobaga oboremo obo twaikansete nomobaga nabo egete omobaga bwa omogere nomogusi nomapei gose migore bono iga bono omabei bono namanyete ekegusi gekeo kerimanyete kerimanyete igo omanyete ng'omogusi buna achete iga agusi ase nare koigwa kae abakaka bagakwanire iga naigwete ng'omogusi arwete Misiri nabo nataka ng'o torachi Misiri igo nataka otebia abanto ng'a naye ng'o ochakera otweyo aye naye ng'o oteche na Alexander Obiri onyarebe inche na Alexander Obiri oyo Gesera oyo noyo bwa osoro naende rita riane nkorokwa osoro ria sokoro yane osoro oyo gare oyo osambora enyomba yaito mwamoni mbori otweyo situ bono otweyo gegere mwamori mbori mwamori mbori emiaka erenga oratebi omorigereria ore bonaye bono orarigereria nanje nimanyete emiaka yane bono gombwate oyo noyo 8 oyo 88 oyo bono 88 naikire bono ikobwatekana buna gwateba koigoretwe ense no ense goteba ngoikerete chiburi ngwachiroche eburi ninyeroche yabakuru naye rikwanira oguraria eresa ngo omonto ng'eburi ninki eburi eye igo naigwete ng'eburi igo yaka iga yarenga kwe omogusi ari kwebisa eburi ime chinsana chiarenga kare chinene iga eburi no orosana iga yare gokunywa nengoro orosana ime bono ase bakomura baganya ababisa bono konya bata no bache kai barwete korubagacha bono oyo sokoro yao aba barwete oyo garwete ubasi igaro mubasi onchage oyo chete buria oyo omokoro ori kurwana ase gikare naki akoreta atarache eburi kai arwete korwaga magweche eburi ese arwete korwa omogusi oyo garwete akerarwa akenagotebia ng'ati ganchake korwa ase kuruma ate Misiri chakerango goeperi chakango bono omogusi garwete bo Misiri akatira enyanja gotira riria atire enyanja gotira agaika ase akorokwa ibiro egetundu kia ibiro kia ibiro egetundu kia ibiro abo ere buna bono mbogerere bono ekero aika ase egetundu kia ibiro bagachaka kokora ki komenyokia chimbe eche botuko na barenge ebisaku bachaka komenyokia chimbe eche riria bachikomenyokia chimbe eche akabeta omogere riria abeta omogere ing'ina ogochia koigwa ogoteba kwabeta omogere ng'aiga nakang'ana embe eche bono ekero nkakang'ana embe eche kumenya nabetire omonto ominto bono akamanya goteba ng'a bono bagateba na ng'ina ng'a yaya tokogenda turwa togende gose ase akorokwa manga ekero baika manga nabiarete omonto okorokwa
ndiagenda sogo ndira akatumwa akabyara omwana okurugamu akarubyara omwana okuruku unjali erimanga akamata ebigenda aye ena mahatibo matintira ayagenda matintira kurumanga ayagenda matintira na agitemanga ekera agitema agita aruetemanga gachaiga matintira na matintira nero inani acha kwebisa usono mwiri olengo igale gocha komenya ono kacha komenya ebise ebisha ono akabanerego ogusarara abantu bande mbalengo anywete matintira abantu mbalengo bweka nere bweka nere matintira nere eliana nyoko kuguliana nero matintira kalukuru matintira ono igana inani ndiri alinga ali nene naliko kungoya elikolo kwa inani lya gosenga lyango iri nani eso akebisire kenagwa ime matintira bona kibacha bacha gocho otweya bono na watu iko baru kwende iko baru aria sakuru kungeri ekera baru ngeri abandi aba ebulwe yo gaita abantu kukuru kwemaranda abandi bakatama bakenda bobasi abo bagweta ingobasi ubashunchage otoro gitigisiumba na otogweta ginga unchari onchage otoro gitigisiumba abantu bana bamo bona tuliko nyomera kero bachangeria agacha gaswe agacha gisuliga bagacha bono kumura eburi ekerese giyaruba mate aba bakuru kwa bale kuru kwa kala bana bagwasi abana ndira abagera bakuru kwa lebo na ubona bamwe ababacha bawe abamu abo bakamagambo tucho bakamagambo na bakuru wane bamugushi na ubale ngororo bale kurwa ne baguzi bona bakumura kiburi ekibona bakunya kiburi bamura ime batengerese bakurwe bakurwera na bona bagana kiburi otweyo mugakondo ino naro rweta kero kendo kukunyoli ochiete gwe kitaba koramanya kunyoli ngote banga muno na rweta kukunyoli kurubonjali akagenda okitaba kunyamwe yose no mwiri abora ngotinkubwa komanya lakini onkuibusa lakini tinkubwa komanya mugaga na rweta ekega na alikote biboni tabakaka ono kero aisebuli wante bingi buli no kwa oga na ere moina bogundi yalenga moina ga utasibona chingu cha kwere chingu cha ngere yalengo chialenga tale yalengemo uchialenge chinyingi uchimoyi igo chibuli n'engoro ingoro mwana bono igatolema abana bakunyite ngoro no mutaro bamenyete ime na chiko kuchibuli nchina yo kane bisarate ya kibuli na swali bale mete oro kinsane ime bitunwa iguru nabona bale mete bale komura ngane kinsana cyarenge kinne ngone chimuli bakomura cyaba kibuli kibuli bale komura ne bale kuruka kibuli bantu bale barukirinya buli aharaga abakuru mbaka rukiruka lende bona mbase maleta tatigiria iyo abakuru asoko kinakuwa ompo umero kanyora manani alega inani golete nikine tenkanyora inani dire ga sengo kote matintira ali timbogete gacha ingeli cyombe magatwalira chombe yakaturu kale chombe kinyingi bobe inse maite bantu mbale koli bitumiri bako tokulia ibakaliro obori na maemba nande chindagira chinde ne chikyalenge chaimumu ona amatega sio gaje achaje goja magaga ebituma batokuruka ebintu bikuru kumukibalo kurukondoro da jindagira bintu bindi byakivero mbyalengo ndagira chinde bayo simekaga gamba bwata maemba obori amaemba no obori ne miogo emiogo yacha goja magaga goja magaga ibintu bitangane ko no obori na maemba igolero igo chindagira chinchiroro chinchiyo emiogo enero na maemba naro lakini bali kwenye sumika inkiyoko lenke kogera bono chiabolire
Bono abantu banjire endagiro obulabu bono tucha mayemba galengo amamuamu kuma bwana obumwamu n'emyogo yaye nayo ni mumwamu lakini ubukubwa bwa maana tatigenda baba lero bagite kubwana nga mbuli kuigwana na nyinyi n'ekinyeni ira abantu bakaleli nogo n'elisosa ebintu byakale ekindaga kyakale mbamanyite mangana kwende ndaga kinde n'ekinyama metende nere buna gwakinete kwanyoreta gali yagusioranyero kamalieta kwaroche meke mutegete ya ne mete meke ni kwane ngangita teneiga imanye tomokaranya no mutaburu neliteke nekeyo meteyo liasi libone taya umukaranya nakyo korolekana umukaranya wakorolekana watamatama kalibu n'olwerwanega lakini wakasambirwa makala mwana nakina nonanyola bakosamba makala bakwirira abayindi bosongo bono iganjira nero roche mete yirale twesime kose bono bono meno yachire bake meno yachire bake meke bake baranyusi banyusimegete lakini taimono nono mwaka nali ngumbwa ukwachira nero kusumike miti mini inkola inga nanya kuchio ngwe wasumike miti kina mwana lakini teyo yendo ke kokoli mwana irane obosaye bwao inkioroche kwegoketi oralenga gento enkoli omosaye na ngomosaye gento nagakolese itabo ligento gete iganaro ose inkikwiro bosaye buli bwao inkiora kwaneke yamono kwaroche kia ngorende tatigalende ikiyeke naroche ne nyameni nyameni abamura bakarwanire n'abangina bebo ikingobo batumira bangina bando nabona kuchibumali baharia babatebinga babona baruto benungu bona bajikutuma bakajikutuma n'abamura bo bayimuka bajikubete nyameni yo nabona bali bakina abamura na roche ginteki yakialenge kale ko soriengia ngikiya ko bakole nyameni igale nguno gosaba kuse igobale gosaba na gesangyo yani igale nguna masaba senya sai gose bosa igotwe baigotire yani ko sori yo chinguru bagopimana chinguru bagopimana iko kwale ngurwane nyameni ayo inche na ikirita kanda umusayo moke tinyirwane konyirigire tikabakorwana indo chakira bamura bakorwana itatika bona bale kurwana bakule bono iga aye no mo Kristo rose ikiri mu kitu wetanguru kwa gisando bi kanisa ya mu Catholic ikiri mu Catholic Alexander tatika na yitenga onchoka ngacha kana yo moika ro Israel ro musanda nere to jenyu baniro kanisa intaki yo kunyura maru kunyura maru kanywe kalamaru lakini wajire kanisa ugatika bantu baito kunyuma inkiura ate yo muntu yuro ya marwa ne kanisa kera ngwanya honje tenkiura ate ibone byoli byabone guru obuya bwa maru osobobe ne kanisa obuya bwa marwa obuya bwa marwa amaru alenga maya ekero alikwengwa ya amaru obori tali ebituma nande ga amaru alenga maya atali akora echange ya gatokire nubia bosongo no banyerete echange achiko chapakalisa bomchinyo bakita yarenge amaru ni chinkore nanda babasaye muna into basaye bari abake toli ko ikesa bakaka bakunywa marwa nabaka bakunywa marwa nebingi nebikotu bikora muri bitingega bakonya kubeka amache sabakaka mukira nikire gikuru ko mutao kyakabwaturuiga umutao yo ubeka marwa igaso bwenge utete kontenga marwa namabe sebigoli bigo cyana bakubeka umuntu kero kenda atakaye gose takore mirimo yakira litu amarwa namabe munanje gali kitikongira bobe munanje igabo bi Alexander bi igali ngitekongira bobe yali konyi paka narara ishiko hata kuligigwa bone gende chacha konkonya kanisa igacha kundusyo bantu ba mulo na bora kanisa bantu ba bonsi
abantu bonse bali abali chikanisa yao lakini bono abandi wale ikanisa yao ikanisa ni mwina abakoloka usinga twetisi biasa mungino naroro mungino ne bono no yo kabiri nyombe no mane nasi to boli mo wa mo ubono igonya sai ka mwirete na utomenya sai lakini aba murambaro romba le chigasi kwa basomiri kanisa ukapatamera mbande basometa bande basometi inyombe ne nyombe kige bwatwe mumroyo bono iga tutarachiale mono kendo chinsanko genda chire kubuli go wateba nga enkwanero mugusia wateba ngo mugusie igacha keranga nyiri kurwa wate kurosemeli wante bikurumisi gocha bagotanga ekera ikire gusi igo bono muchaka no ena ari kurugusi gore manga atari otweyo igo baru manga bagacha mu murukuruko onchari nero togwa tokyo onchari onchage igo bono otweyo teri oroke angano kyo mugusi tari eke angano kyo mugusi ane saba otamagocha burabu akuru kuburabu otweyo kurumanga gocha kerense yapo no libaru abacha kogenda monchari gatete usita na chiete bona atameta kagenda bobasi uchibobasi yabandi mbakaro bonjari bobasi wanjari bali bobasi iga ange gucha litongo yaba chari mbaro bakaro ba tamakuru abo batama bakatika bandi iga bakatika bandi ngeli ine bono nkuinyu lyake ekero kende aba nchari unabona nyombe chisano nemo chinsanyi sano nemo kera abantu mbabwate ngitiri bagotiana kwali gukungya nakyo monjali agotiana nani kigekogera obwetiana yo enchage nakya gukora onjali onchage onchagose ongubo onjali onchage ta muntu ta nyumache oyo onchage gose ngubo enchage ta muntu oli enchage ta basoko swage shirike esa kwa nyumache yo onjali onchage wona enchage ntori kuri bona asubu manyibwa omuga Alexander ndo kwatira mangana maya sana elieto lorikire nyaberi wantebi Alexander obiri ando soro ndokiri asokoro yane obiri elibono ingorokire igondokire obiri ondokire mutata moke oyo mwabatata bono umame yao bonyoko boyani bonyokoromenkai boyeki igwa no okeboyeke yeki ngwa chieto rotwali utwa ibetengura nyimbo okeboyeke mwana mwabo ngo unanyo arokorali yo mwabo oyo kwanya na ro mokokoti oyo mwabo mokokoti ngobona kero gotiana bro mokokoti yo mwabo nyangalesi ayo mwabo nyangalesi bia mono sana ono asukukolera inki kwale gotebi mwamugusi kubwate kana no komenya sitwaikire nabana bigoli byabona nkikwale gotebu na bono no mosemya nkikwale gotebi yo modligelio ase mwanya gitinge yo singima mwanya gitinge usentara cyale nkikyagera mu gusiyoro kunga mwanya gitinge turo kinde abantu kwa liro boko mwako ne nyeroka nyeroke yekero kole nyangi kole nyangi igo umukunga kobe kubye gitinge igo nali kwa kole nyangi eli yakale engamuna ya katoli umukunga kobe kubye gitinge abantu kabatokoruko mwana gitinge inyombi mwana gitinge ngweta bona na bona atakatukule gaiga gokire kigima kwa igure nganje no ko ngundiki ba Chingaki TV na gokire na gutaria somo chyo na nyasaye karanje ngambe ngugutarira omurigeri one we a Chingaki TV kwe igwere kurase omugako yo kurwa Alexander obiri nigatubekire buya kero kende nto baise ko nakoba to gutingatinga kubwata kana omanyi bwaye myaka imwe yotelimeke otebire nga omugusi tarwete gaiga chinsemo chiotweyo eyo chigokagera ngano achakirete igaro tebiri ngange nsago chisona kyero gorogi gaiga naho chiarenge chibuli ekyo lakini go bale go chabatamira kero barwire manga igo go chakalia rero kubwatekana amono mukako yo bunatebire amona abamwabo omugusihi egiate koniko kere manga ekera achete giga aigo tweyo nigo achete gutamira asoko so asebuli na kieki gekogera ekyo tukukwana asinkwana yeito twateba nga mwanya gitinge tukuna kuligaligiga na abantu bali bakora obosaki obwechi history ne Chingaki TV ntwagotete ntokoletera amangana amaya kigimutana koiguna ya namageni mono lero twakoletere eliane kurwelia lera ndagotebi nga abamintu kamuranje
tuligari gibuya tubeke kirekoti buya twewa story oya roche atotebi ekiara iko bagoteba nga tobeta monyegeri elinde otige ngabi elia rero kubwatekana Chingaki TV turaite kubeta engabi ntobaise kubeta monyegeri engencho ya tolio bwene kubwatekana omugaka Alexander obiri batebi ngunga amaeno mwamugusi igachake tukumanga batebi ngobo baigwe abanyenande mulio omugusi igacha arwete manga agacha matintira inani omugusi na abeta akamanya kubyaro akamanya kubyaro mubasi bono tokoro kubasi nchage inyombe yetu nera bono omugusi gamenye tengeri akamanya abandi gyate kakatama abandi bakatama bakagenda mubasi roro abandi bakatika mahate bobora bubo njari na otweya kwewerere kurwo tweyo oyo kweruka nga monchali onguba cyabo kendo kikogenda buki kitairuka gesimba kuruga igaso mu kipo mugaka Alexander obiri gotabe Chingaki TV kokutiga egotebi nankyo ituko batebi mbuya mono ase gukwana Ngakia kote. Bayande. Esamaria tangoro ku Victor Spoiler. Alia Facebook na baka nyola Victor Spoiler ke. Baka Twitter baka TikTok Spoiler ke TikTok. Bono ga tole fra dere. Ana inko kalibisa musani one. Edwini njugo. Edwini. Njugo Edwini. Diga ndara ngongora Edwini ngoyo na Edwini nyanguru njugo ja. Nje form 1 inde. Kosa me school ya St Augustine kenga. Mwasiekire. Twasiekire. Ese class torovaro abana 50 stream yama. Ena beta number 10. Abwe na bwa debi mine. Sasa bana musani oyo ananga yale bana go chachara kwana makeigo. Yanda musani oli njigo. Yanda madam ye nero madam kwana. Nchasa Maria tankoro kweifon nyanchama. Ganu aceito. Ano TikTok. Ya, tindi TikTok, ndio no mwanafunzi. Oma St. Vincent Oma secondary. Form 2. Mwasiekire. Twasiekire. Ese klasi trabana 167. Fararia klasi yani brasi ebre tatu. Kaba namba 34. Toliwo. Madam gakwana. Nada gakyomze. Akiwa. Alright. Akiwa. Samaria tankoro ku last man. Ngakinkia nene getalia go serio bosani. Elire ngwero ka Facebook. Na no Facebook. Kabisa. Ansoire gontantania omonene gakingai divineseni korua buri tangani omonene ngasinyo mapenzi ngentoki kowonje tali muma yo monjike muma kogo sabubu mosani